Patih, ané Patih. Apa Gusti Patih Palungguh? Durus, durus mau. Titiang pinaka parekan Palungguh Gusti sampun siaga ngantos ring pamedal Palungguh Gusti. Wadian pun mawas-awas ngateri kenaman. Ya, pun mari. Juragan ini. Ruang sanak sigra mobil lawan ri kenaman. Tiang parekan Gusti Patih rauh tangkil ring Karang Kepatuan, saking mabuat pisan wénten. Awinan tiang Gusti Patih. Wah! Delok, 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 sini tuan. Awas, awas. Nyamuk tenggelam nila, tuan tiba. Hah? Mau petitis Garuda. Belum dane ini. Wastu seperti yang sudah sarwa kencana. Boleh, boleh, ini sarwa kencana, sarwa mas, ya. Luwira kadi kunang-kunang sayuda, wijah, wijah para wonten ing labuh. Wah, ini dia. Oh, ini. Oh, ini. Wah, tiang sampun sayaga, Gusti Patih. Terus, terus. Terus, terus, terus. Nggih. Lén, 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 wisata majalan jero. Ayo, dia. Niki wantah pusaka terakhir saking Karang Kepatihan sapunika. Niki sampun sané anggén Palungguh Gusti pacang pademang ipun walu nata. Ayo turun, turun, Gusti, turun. Jani dengan kesaksian Nyai, yang saja Nyai, guna pakaian sakti yang perwira. Nih, Nyai, pamabukti mencinta kesaksian Nyai Walu Nata. Siaga, siaga, Gusti. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Prawira beli, sing bani lakar kenot mai ke umah Déwa Winata. Iraga jani ngelah rata-rata, Gusti. Dané Gusti Patih suba ada dini di jagat Madura. Apa buinan tiang? Ngejak. Wantah murid-muridné mangkin sané wénten. Wah, dong kari pulas Walunata. Wah, niki rarung sané majaga to. Rarung, pesuang iban ini, rarung. Tunyel-tunyel umahé rarung, Gusti. Kedatuan sira Walunata. Warahaken, warahaken ikang dasa mantra. Maring di Negaranta. Lalu Kiai Ingang nika. Menawa kita natan paweruha. Ana satru dateng iki mara Puspa. Nah, rarung, Nyai. Mirip nyi sing nawang, ulian nyi nu pules. Né ada musuh nyainé teka mai kena. Iya. Makané sida. Pangataksahané Panca. Sang Wanaspati. Butuh jenar aran sira. Batara Mahadéwa patemunan ira. Werasan kerta walu nugraha manusan. Enak paturupan, marikanang angga sariran. Alungguh kita maring sila. Sang Wanaspati Raja. Maring utara désan ira. Atag ngaku waduan tu sira kabéh. Dang dasa kuat waduan sira. Waduan ira Betara Wisnu. Wirasa kerta walu nugraha manusan. Enak masurupan marikanang angga sariran. Yat kita metu. Malungguh kita maring ampru. Manadi kita. Ya, ireng. Watek Sang Hyang Ibu Pertiwi. Watek Sang Hyang Bapa Akasa. Ija sira Sang Buta Kala Tiga Sakti. Aran kita Sang Kala Buta. Aman keluar. Rasa kerta walu nugraha. Anak pasuruan marikanang sariranku. Yan kita metu. Manadi kita. Ya, aman cuan. ngedot pot-pot kumayang beton. Terus mundur. Né dadi durga petah, ini malu nata, kan? Matiang, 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 Gusti Patih. Mangka tiang barang itu di kabeh. Ya, tunggu kita para wira. Enak cedok akan kawisésan. Alik kita manusia. Wah, kuek nih, lupet di neraka. Ya, nih, itu wani enak. Aduh, cedok akan kawisésan. Sira wani nata natan mudi. Raja! Wan samangkana enak bebareng lawan sira Ramayana. Terus, terus. Raya bijak, bijak. ring sisian-sisiané ulun prasida. Ngendi jalan kuyang waksisi. Misa widana kedegong pasang kedegong. Wah, enak merangkeng-merangkeng kepada lawan. Aning puyuh désané. Ada kena kuat-kuat kabeh. 555 kuat kuat. Wah, 555 kuat kuat. Waduh, malah tidak kuat aja malah. Enak. Raja. Omanying kosiran kanan. Wah, panas, wah. Wah, panas, wah, jelas. Wah, tuyung, waras. Aning utara désa nira. Wah, tak, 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 wah, kecil, wah, wah, kecil, bersama. Aduh, mangkira batal wis. Raja! Oman apa sira kanang? Sampunang Raja Busana. Mata-mata ngadep Sang Hyang Ibu Pertiwi lawan Bapak Nasib. Idening sida metu. Mata-mata Durga Murti. Durga Murti. Wah, saya kabura. Wah, dia Sang Hyang Siwa tumut-tumutan batang barang. Wah, ngelituaken dasan sira. Wah, dia najan jenak alungguh parikanang suarga legi. Aduh! Yatna, yatna, boya tu kita. Pakuan sakti demen nikang bareng. Woi. Woi. Wonten duki penah kadung raja Purwanto. Woi, netranmu kalih kayu surya kemang. Aduh.